l'arbre nous donne des fruits. La nature, l'eau pour tous nos besoins quotidiens. Le soleil pour réchauffer et vivifier l'univers. La santé sans laquelle nous ne serons rien sinon que des faiblesses humaines. La vie, elle est une équation difficile. Seul Dieu a le secret, il est le seul à avoir l'intelligence de la réussite. Malgré la situation lamentable, déplorable, accomplissons nos devoirs civils et citoyens avec une volonté immuable, car sans la vie, nous ne sommes rien que des êtres faibles. Observez donc les commandements chrétiens. Malgré vents et marées, aidons-nous les uns les autres, car nous devons savoir qu'une vie sans amour ne pourra jamais connaître toutes les délices du bonheur. La vie aide l'homme à construire des fortifications pour empêcher les êtres méchants à nous détruire. La vie, il faut accrocher, s'accrocher à elle. Elle est le centre de toute notre force et la perle, c'est le néant. La vie, c'est notre richesse, la plus précieuse. Nous ne devons pas la gaspiller. Il faut la partager avec les autres. Notre vraie mission sur cette terre est d'aider ceux qui sont dans le malheur. Jeunesse, dirais bien, inscris-toi davantage. Mets-toi à l'étude afin d'acquérir des connaissances nouvelles pour mieux assurer ton demain. Jeunesse, dirais bien, tu es la vie de toute nation, de toute patrie, de toute race et de toute vie. Tu ne vois pas aucun jamais gaspiller ton temps de les plaisirs malsains et immoraux. Une jeunesse écrite est une terre aride, non improductive. Reste toujours toi-même. Ne gaspille pas tes eaux précieuses. Jeunesse, tu es l'espoir. Jeunesse, tu es demain. Cette source qui fait féconder les pétitions spirituelles. Le premier rayon du soleil matinal qui envahit le jour des sons. Que tu saches que l'éducation élève l'homme à la dignité de son être, d'après le général Alexandre Pétion. Sois fier, honnête, instruite, vertueuse et surtout verticale. Jeunesse jérémienne, tu es le rossignol qui salue de sa voix mélodieuse la venue de l'aube. Respecte-toi et tout ce que tu fais, et pour ce que tu fais, fais le bien afin de t'éprouver. Je te répète avec une joie immense. Cette belle phrase me fait le pasteur Martin Luther King Jr., qui fut une aide intégrale, valable, honnête et surtout grand. Si tu ne peux pas être un soleil, sois une étoile. Si tu ne peux pas être un héros ou heureux, sois un sentier. Et moi, simple citoyen du monde, me dis
C'est une copine, un abonhomme. Je vois un bon cultivateur. Si tu ne peux pas être mécanicien, sois un bon maçon. Quand c'est quoi l'idée? Dans le livre intitulé Du marché estimé, lors de sa prestation comme président de la République, l'illustre n'avait pas dit quant à la jeunesse, je pense bien à celle des villes et à tous les désolés de masses prolétariennes et paysannes. Que cette jeunesse soit sous d'intelligence et de courage, à qui est donné la mission de revigorer la nation par son ardeur. Elle recevra notre attention spéciale et rien ne pourra être de la plane. Mais malheureusement, il n'est pas ce grand bonheur d'accomplir sa mission historique, celle de faire d'Haïti une oasis de paix, de bonheur, de justice sociale, d'avancement, d'amour et de fierté nationale. Il fut éjecté du pouvoir par une junte militaire sans aucune préparation politique. Pour finir, je vous cite cette belle phrase de feu le poète jérémien Edmond Bernard, de son poème intitulé Altitude. Mort à Montréal à l'année 1281, à l'âge de 62 ans. Personne, tes entrailles, ta fée, ta fatigue, ta rancœur, ta dégoût, et fait de tout cela une pousse lumineuse et belle que tu planteras au flanc noir de la nuit. Que ta force augmente de toutes les haines accumulées en toi, de toutes tes espérances qui persistent et grandissent. Résis-toi que la liberté attend encore d'être conquise, non plus par le fer, mais par le fer de poignard pour le pardon, mais par la seule volonté de toi. Et toutes tes injustices, rencontrer le loup des siens. Et dites-moi que la liberté a encore d'être conquise, non plus par le fer ou par le feu, le lendu ou la machette, mais par la seule qualité pour elle, et par la voie nouvelle et profonde que tu seras prêté à ton devenir d'indépendance. Reste fort de voir à bord, être ta souffrance, être ta grâce, être ton idéal, et qui mettra tant d'étincelles, tant de lumière, tant de beauté nouvelle au poème nouveau de ta vie, que le monde bouleversé regardera un jour étonné ta grandement munie magique noire qui, à travers l'espace, voudra baiser le soleil.